Из Дала вайна даь совгӀат да из. Шийна духьал ламаза чу хайша, шахӀадат хьадоаладе вайна пурам далар, Дала вайна баь лерхӀам ба из. Вай даздаьд Дала. Тахан лаьтта букъа тӀа дахаш дола адам Ӏодагардича, дукхагӀа дола адам иман дилланза да. Иман дилланза да дукхагӀа дола адам. ДукхагӀа дола адам иман ахӀлой бац, ислам ахӀлой бац. КӀезигагӀа дола адам да лаьтта букъа тӀа. ТӀаккха из кӀезига долча адама ха деза, вай да уж. АлхьамдулиллахӀ. Дала вай царна юкъера хьакъоастаде, хьанехка иман ле, манехка иман ле, укхунна ле иман аьнна, вайна иманаш хьаденна, царна денна дац уж иманаш. Уж ба дийша ба, дунен доал деш ба, дунен хьакимал деш ба, тӀемаш хьоадеш ба, тӀемаш сувсадеш ба, рузкъаш доаржадеш ба, рузкъаш юхадоахаш ба, дуккха низаш долаш шоашка. Низаш долаш, моллагӀа оагӀув вай теркалйича, бокъонаш йолаш цхьацца дунен шоай бе ехка нах ба уж. Иман дац царна. Деррига довш да цар. Цар мел дар довргда. Из деррига диса-диса укх дунен чу дӀагӀоргболаш ба уж, декъаза болаш, цар иман ца дуле, жожагӀате гӀоргболаш ба уж. Хаьдда. Вай царна юкъера хьакъоастаде, Дала кхы царел халагӀа дахаш дац вай. Царел эсалагӀа дахаш дац вай. Царел сийсагӀа дахаш дац вай. Царна юкъе цӀа доацараш ба, фу доацараш ба, фусам йоацараш ба, дай боацараш ба, аренашка бийсаш йоахараш ба, Европе ба, эггара тоаенна латташ дунен моттиг я яхаш, вай дӀаудаш йолаш йола, жугтий бӀу болаш йола моттиг, цига ба кхыметтел. Эрсашкахь меттали, цига ба аренашка бийсаш йоахаш, копилгашта юкъе бада бадаш, нувхашта юкъе бада бадаш. Вайцига из дац, бусалба наха юкъе дац из. ХӀа, мел сий даьд вайна Дала. Дуне вайна денна дац, дуне царна деннад, къематди вайна деннад. ХӀаьта укх дунен чу Дала цхьа эсала, цхьа сийсаза, цхьа лохе дарже оттадаь дац вай. Дала хӀаьта лакхдаьхад вай, дувхар да вай эздий, бусалба наьха. ГӀулакхаш да вай эздий, кхалнаха доал деш да вай, тӀехьенна доал деш да вай, царга хьежача. Заманга хьежача, тахан вай дӀабаха даьшта дистача-м эша да вай из, из дувцац, даккхац вай. Вай заманга тахан лаьтта букъа тӀа бахаш бола нахага хьежача да вай дувцаш дар. Цар деррига дӀахийца да, дезал ба, кхалвар ва, маӀавар ва, цхьаккха доазув доацаш, хьайбай хьисапе латтабераш латташ ба. Дала цу хӀамах вай лорадаьд. ХӀана, мел лерхӀам баьб вайна, мел вай уйла е еза цу хӀамах, мел пикар е еза вай. Пикар, уйла я из, хьайна деш дикагӀа Ӏа еш йолаш йола уйла. Пикар оал, يتفكرون, Дала пикар еш хилалаш, шоаш деш дикагӀа цох уйла еш хилалаш. Я ма чӀоагӀа дика да ер, мичара денад ер, фу даь даьд хьох сона ер Дала дика? Иштта уйла еш хилалаш, ма алалаш, фу даь ца могаш хилар хьох со, фу даь яр хьох аз авари, фу даь са воӀ валар хьох, фу даь, масала, сона ер тӀакхаьчар, иштта ма алалаш хьох. Из ма алалаш. Шоашта даь дола дика, фу даь даьд хьох сона ер дика, фу бахьан долаш, дукха нах ма бий иман ца дуллаш. Сона хӀана денна кхаьчад из иман, дукха нах ма бий Далла Ӏаса болаш, сона хӀана кхаьчад ер, Далла мутӀахьа хилар, е ламаз дар, е марха кхабар, масала, е зина ца дар, е къаракъ ца мелар, наркоман ца хилар, сона мича кхаьчад, дукха ма бий ер хӀамаш леладеш. Иштта елаш йоах вайга.